lawm na cov phooj ywg. Nroog Xam Nuam ces zoo li no xwb os. Saib nawb, tus thaum wb mus tim pab rauj no los ces wb mam li los yuav ncig yuav khoom noj mam thaij rau nej saib na. Nej sim saib seb os, nroog Xam Nuam hauv nroog tiag na qhov no na. Nyob pem toj siab xwb ces nws ntev mas tuaj txog ib zaug na cov phooj ywg. Peb nyob Xam Nuam no ces peb tej kev ces tsis tshua muaj tsheb coob na, lwm lub xeev na. Tam sim no ces neeg tseem mus ua liaj ua teb thiab ces tsis tshua muaj neeg coob na, tsis tshua muaj neeg coob pes tsawg. Muaj ib yam li nej pom no xwb na. Hais txog kev mus los ces yooj yim tshaj lwm lub xeev na. Zoo cov phooj ywg, kho siab tiag tiag li na. Tuaj ob leeg tuaj mus Xam Nuam tuaj mus ncig xwb lawm. Seb nej leej twg tsis tau pom Xam Nuam na los na, los saib Xam Nuam na. Peb nyob ze ze ntawm Xam Nuam no xwb na. No ces kuv tus thaub yuav los mus yuav khoom noj, yuav los mus saib khoom noj khoom haus rau tom tab laj na. Nej nkag plaws los rau hauv tab laj li no na, yuav coj nej mus saib peb Xam Nuam no niam txiv pej xeem muag zaub muag ntsuag, muag khoom noj khoom haus, txiv hmab txiv ntoo txiv tsawb, me taub me dib kab tsib, ntau npaum li no lawm. Ntau tiag tiag li os lawm. Txiv laj txhais xwm ntau tiag tiag li na. Txiv taub ntoo tuav qaub ntxim qab tiag tiag. Xyab txob ntau heev na. Sim saib seb. Peb teb chaws no ces yeej muag thiab noj li no na. Ntau tiag tiag li os cov phooj ywg. Los nrog peb noj na, noj tsis tas li na. Xam Nuam no ces ntau yam li no, niam txiv pej xeem txom txom nyem ces lawv yeej muag hauv tej av pua ntaub muag li no xwb na. Ntau tiag tiag li os, coj nej mus saib khoom noj khoom haus na, nyob rau sab saud na. Qhov no na, qhov no yog qhov me qij me dos me qe, txhua tsav yam lub tab laj loj yog li no na, lub muag khoom ib puas tsav yam khoom noj xwb. Ntau npaum li no na, cov phooj ywg, coj nej mus saib na, ntxim qab tiag tiag. Coj nej mus saib seb peb Xam Nuam no ces khoom noj khoom haus thiab neeg muag npaum li no. Tau hais tias txom nyem twb tsis muaj tus yuav li na, lam tuaj pw tsaug zog tag li. Tej tug no xwb na, nyuv ntxwm ntau tiag tiag. Ntawm no kuj txob pam liav, txob pam liav ntxim qab tiag tiag li na. Sim saib, ntxim qab tiag tiag, xyab txob ntau li ntau no puag tod na. Tau neeb ua na, ntxim qab tiag tiag lawm. Coj nej mus saib nas noog na, nyuv ntxwm ntxim qab npaum no na. Qhiam na, coj nej mus saib nas noog nraj yij na. Zoo nkauj tiag tiag li os lawm. Pam liav kuj txob pam liav qab tiag tiag na. Pam khees, qe ncuav na, ntxim qab tiag tiag. Zaub qaub nyoos nyob Xam Nuam na, ntxim qab tiag tiag li na. Ntau tiag tiag li os lawm. Peb Xam Nuam no ces khoom noj khoom haus ces ntau tiag tiag li tham mas xaj nkaus xwb na. Tha mas xaj nkaus xwb tiam sis mas tsis tshua muaj neeg na, neeg tsawg tsawg li no xwb. Peb noj tsis tas li os, neeg tsawg tsawg xwb. Muaj sij hawm los ncig Xam Nuam na, los nrog peb noj na. Zaub qaub nyoos ntxim qab tiag tiag na. Qab heev li os. Txiv hmab txiv ntoo ntau npaum li no na. Tau tiag tiag, peb Xam Nuam no ces txiv hmab txiv ntoo ces txawv na. Txawv nyob rau lwm lub xeev. Tha mas xaj xwb na, tsis rau chiv li na. Khoom ces qab tiag tiag. Neb yuav tsawg lus na Fob? Ib lus los? Lus thaub yuav mus yuav ob lus txiv qauv peb noj na. Tag no ces yuav tau lauj, yuav tau ces, yuav tau ces peb yuav mus saib nas loog na, tom tab laj na. Coj nej mus saib nas loog na. 90 los laiv kiv tus. Ces zoov ntau zoo nkauj npaum no na, nas noog tsiaj qus ces ntau tiag tiag li os lawm. Zoo nkauj tiag tiag los nrog peb noj na, nyob Xam Nuam na, zoo nkauj tiag tiag, ntau tiag tiag li os lawm. Ntxim qab tiag tiag li na. Tas no peb yuav mus yuav zaub noj rau sab nraud na. Ntxim qab tiag tiag li tiam sis peb niaj hnub noj noog lawm ces peb tsis yuav, peb thaij rau nej saib xwb na. Hais tias peb Xam Nuam no muaj noog muaj nas ntau npaum li no na, tha mas xaj xwb na. Nas noog mov nplej tshiab na, mov nplej tshiab, kua txob nyoos, no yog nquab ntau npaum li no na, xyab txob thiab. Tus no yog nas kos na, xav noj, xav noj ces los Xam Nuam kuv mam li yuav ua nej noj na. Los Xam Nuam na, ntau li ntau cov phooj ywg, xyab txob. Sab nram no ces zaub li zaub na, tom no los zaub noj nas noog ces lawv muag tag nrho rau thiaum ntawm no. No rau puag tom no, ntau tiag tiag. Nas noog ces ntau tiag tiag, xuv rau peb nroog Mws Xam Nuam xeev Huas Phas no na. Ntau tiag tiag li lawm, tus no yog nraj lawm, seb puas xav noj na. Ntau tiag tiag li os lawm, los nrog peb noj na. Noj ke os. Coj nej mus saib cov tej zaub tej qhiav tuav kua txob na, qhiav xyoob tuav kua txob. Zaub ntau npaum no cov phooj ywg, los nrog peb noj na. Tam sim muaj ntsuag iab, cas tam sim muaj ntsuag iab lawm. Ib lus cas na? Ib lus 15. Ntxim qab tiag tiag yom. Yuav ib lus mus noj pob. Ntsuag iab na. Ntsis yuav ib lus ntsuag iab mus noj na, ib ntsis tso. Yuav tau khoom ntau ntau ces nqa tsis tas li, nqa tsis tas ces ib ntsis mam los yuav na. Ntau tiag tiag li. Peb khoom noj khoom haus nyob rau Xam Nuam no ces ntau tiag tiag li. Yeej tsis muaj neeg yuav li na, cov neeg tsawg zog lawm, cov khoom ntau zog lawm na. Muaj muag tiam sis mas tsis tshua muaj neeg yuav na. Los na, los Xam Nuam los nrog peb noj ke na. Noj tiag na, Xam Nuam no no na. Zaub ntsuab loj tiag tiag, zaub toj siab, zaub teb yeeb xwb na. Loj tiag tiag. Yuav cov koj los zaub paj yom. Yuav zaub mus noj na. Tsis tau tham mus teb ces tuaj txog nram tab laj ces zaub ntau dhau ces yuav ib qho zaub mus noj rau. Zaub ntsuab ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag li zaub. Zaub paj na, zoo nkauj tiag tiag. Ib pob. Ntau tiag tiag li kawg no ces coj nej los saib li no lawm xwb nawb. Yuav zaub li no tag ces yuav rov qab mus yuav khoom taj laj me ntsis coj mus muag pem tsev ces thaij los xaus li no lawm xwb nawb. Ua tsaug ntau lub sij hawm uas nej saib saib los txog tas no nawb, ua tsaug ntau nawb. Yuav ob pob zaub no mus noj na, ntxim qab tiag tiag, coj mus hau tsuag, ntsw kua txob noj xwb na.